pagi tu aku ka mai kitai meda iya besai agi reti Because iya. sometimes when you read the Bible, when you open the page, you sleep. Kadang-kadang kitai macha Bup Kudus lalu muka um, uh, lambal iya kitai mm, nyu tinduk. So today, please don't sleep. Lalu uh, pagi tu anang tinduk au. If I see you sleeping, I will come to you and say, Puji Tuhan. Is that okay? Enti aku meda kita tinduk, lalu aku deka datai ngagai kita nyebut tu, Puji Tuhan. Kati ulih aku People ngereja at the nya? back, can you hear me? Bala kita ada belakang. Wave at me. Ulih kita ninga aku? It is important that you hear this message Lah today. beguna amat kita me, uh, ninga uh, pesan tu. The disciples tried praying for this man. Lalu murid Tuhan cuba deka uh, besampi They ke tried orang very tu. hard to pray. Sida enda ka ulih besampi. They tried all kinds of style. Sida yang ngena mayuh macam, macam style. They tried like this, cannot. Ya, sida ngena bansa tu They na try ulih. like that, cannot. Ngena ngena bansa tu na They ulih. try like this, cannot. Sida ngena bansa tu pun na ulih. All kinds of methods they tried, Lalu cannot. lalu maya ngena mayuh mayuh macam cara na ulih. So this man got desperate. Lalu laki tu amat tertekan nal. He now comes to see Jesus. Lalu dia tu ia dah bertemu dengan Tuhan Jesus. Jesus, Jesus. all your disciples tak boleh pakai. Semua murid nuan nak ulih. They try all kinds of methods. Cannot. My son still has the same condition. Sida yang kena semua macam cara nak ulih anak aku agi baka tu gila babi. Ya, masih ada gila babi. Ya nak amat ya gila babi. So now Jesus, when he heard this, Lalu lebuh Tuhan Jesus ninga utai tu. Jesus was a bit upset. Lalu maya nya Jesus amat um, asai ke tusah ti. So Jesus says, no problem. Lalu Jesus madah nadai ngawa. Jesus just say, Devil, I rebuke you. Jesus nyebut, uh, sitan aku ngasuh nuan lari. Now, when Jesus said this, Dinga, lebuh Tuhan Jesus nyebut utai tu, I want to ask you a question. aku deka ngasuh kita Was deka meri Jesus jaku near- tanya ngagai kita. Was Jesus near the boy or was Jesus far away somewhere? Ada ke Tuhan Jesus semak lelaki ti gila babi nya atau kia jauh? That is why I want you to go back and read this Bible. Nya kebuah aku ngasuh kita pulai lagi baca baru. Because this man came to see Jesus. Laban lelaki tu betemu enggau Tuhan Jesus. And the Bible never tells us that Jesus went to his house to pray. Lalu Bup Kudus nak kala madah ngagai kita ia uh, datai berjalan ngagai rumah yang besampi. My understanding is Jesus never went to see the boy to pray for him. Utai ketemu aku Jesus nak kala berjalan ngagai rumah uh, orang ke gila babi nya lalu besampi ke ia. Where the man was kneeling, Lalu uh, dia dia no anaknya tadi. Dia, Jesus said, lebuh uh, apa yang tadi ke besugang Jesus nyebut, Devil, I rebuke you. Sitan aku ngasuh nuan lari. The power of God's voice. Kuasa uh, leka jaku He Tuhan. don't have to be there. Kita nak ibuah dedian begulai When ngorenya. God speaks the word, Lebuh Tuhan berjaku. when it comes out from his mouth, Oh lebuh ya pansut ari mulut he ya. will travel Lalu nya all the way. lalu leka jakuknya terus berjalai ke. Jalan Stalang, Jalan Tampin, all the way Ha, berjalai ngagai until Telang Usan Hotel. That's the hotel where we stayed. Okay. Berjalai ngagai Stakan, berjalai ngagai Rigid Stampin, pasar. berjalai ngagai uh, Telang Usan kini. The word will travel. Leka jakuk tu terus berjalai. And when the word reaches that person, Lalu lebuh leka jakuk tu the negur orang. mentally ill person, Orang tak sakit gila babinya. when all the demons inside him, Lalu semua antu ti di dalamnya. finally, Pengujuangnya. okay, I will stop here. Okey, aku ngetu ditu. You know your handphone, right? Kita nemu handphone kita ni ya. You press here, you can call your friend Kita all over the world. kita tekan aja ditu semua bakih kita nemu dini-dini nual ka ba dunya menua bukai. That's exactly how the word of God operates. Lalu bekenyak mega leka jaku Tuhan bekerja. When you press here, in the name of Jesus, lebuh nuan nekan ditu dalam nama Tuhan Jesus. by faith, Ngau pengarap. activating faith, Pengarap ti dikerja. the word of God will travel Leka to jaku- cyberspace. Leka jaku Tuhan tu neresak angin. And it will reach the person that you are praying for. Lalu ya lalu terus datai Whether ngagai in orang the house or in the hospital. Ngagai orang tersampi ke kita kai di rumah tak ke hospital. Amen. Now that word reaches that boy. Lalu dia tu leka jakuknya datai ngagai And the laki. demons inside him. Ngagai anaknya. Lalu uh, sitan ti di dalam antu ti dalamnya. They hear the word of God. Sidak yang dengar leka jakuk Tuhan. And they are afraid. Lalu sidak yang takut. And they know what they must do. Lalu sidak yang nemu nama utai patut dikerja. They must leave him. Sidak yang ninggal ke kita. Amen. Amen. They must leave him. Sidak No yang choice. ninggal ke kita. Nada Because now Jesus nada has, pilihan. Jesus has made a command. Laban Tuhan Jesus udah ngagak merik jakuk tangkan. This is the same Jesus we are talking about today. Tok mah jakuk ti sebaka yang Jesus tu disebut kita sehari tu. This is the same Jesus that gave us this book. Tok mah Jesus ti sebaka ti merik kita bub tu. You think only the demons obey him? Kita nemu oh, oh, kati seminak sitan aja uh, antu aja ti ngasih ke ya. When Jesus said, Let there be light, there was light. Lebuh Tuhan Jesus nyebut, awak kenya bisik penampak, penampak datai. The universe obeyed him. Lalu uh, uh, kuasa tu mega uh, uh, semula jadi itu mega uh, ngasih ke ya. When Jesus said, Peace be still to the storm, the storm obeyed him. Lalu Tuhan Jesus lebuh ayam sampai ke kabut besar ngetu, lalu kabutnya mega ngetu. So when the boy received the word of God, Lalu lebuh nemiak-miak tu nerima leka jakuk Tuhan. he was cured immediately. Ya digerai ke tekalamnya. Now, the disciples asked Jesus, Dia tu murid yang nanya Jesus. Jesus, Jesus, how do you do it? Begini ke nuan ngerjanya? How come we couldn't do it? Begini ke kami nak ulih We went ngerjanya? to the house to pray for him. Kami ngagai rumah orang We yang nak. couldn't do it. Kami dah ulih ngerjanya. But how come when you use your handphone, everything okay? Tang begini ke lebuh nuan uh, ngena bakal ngena handphone nya semua utai ulih magang. Only one answer Jesus gave. Semina siti ajak sawat ya. You couldn't do it because of your unbelief. Nuan nak ulih ngerjaya laban nuan nak Arab. I want you to remember this word. Aku dekat ngasuh kita ingat ke jakuk If tu. you want a miracle from God, Nanti kita dekat mendak kerja jiahnya you di. must get rid of this word called unbelief. Kita patut muai leka jakuk terkumai nak Arab. Unbelief is your number one enemy. Nak Arabnya jadi kemunsuh ke, uh, utama kita. Because of your unbelief, Laban ketegal kita tidak you are Arab. not able to do it. Kita nak ulih ngerja Because utainya. of your unbelief, Laban kita nak Arab. you cannot receive your miracle. Kita nak nak nerima uh, kerja jiah datai bak kita. Because of your unbelief, Laban kita nak Arab. you cannot see the miracles of God at work. Kita nak terpedak ke kerja jiah Tuhan bekerja. Jesus said Jesus nyebut to the disciples, ngagai murid ya. If you have faith like a small mustard seed, Enti kita bisik pengarap mesai igin sabi. that's all it needs Lalu seminaknya kada kena to see di, the guna miracle kita. of God. Kena kita medak kerja ajiah Tuhan. The mustard seed is smaller than the black pepper seed, much smaller than that. Dengar tu, ige lekan sabi itu miat age ari leka lada kita nya. If you had that kind of faith, just a small faith, Lalu enti kita bisik pengarap tu mensanya pengarap tu miat to believe God uh, Arab ke Tuhan. for all the miracles, Ngagai semua kerja ajiah. Jesus said, Jesus nyebut, You can speak to that mountain, nuan ulun nyebut ngagai bukitnya, be thou removed, awak ke nuan pindah nginsiat. and it will be removed. Lalu ia kat tekinsiat. Amen. Now he told all this to his disciples. Lalu dengar, ia mak ajar semua tetok ngagai murid ya. This is Jesus teaching his disciples. Tok mak ajar Jesus ngagai murid ya. You need faith as small as a what? Mustard seed. Kita guna pengarap mesai nama mesai ige lekan sabi. You must have belief. You must believe. Kita mesti Arab. Kita mesti Arab. When you believe, then you can receive. Lebuh kita Arab baru kita boleh nerima. Amen. Puji Tuhan. Wah, getting very weak already. Where's your faith? La- Puji eh. Tuhan. Puji Tuhan. Hallelujah. Haleluya. Now comes the exercise. Lalu dia tu kita dekat ngerja ya. They come to a town called Capernaum. Lalu dat dia tu sidai datai ngagai sitik nol terkumai Kapernaum. Jesus and the other disciples entered the house. Lalu Jesus masuk ngagai rumah nya ngau And- ngau murid iya. And Simon Peter. Lalu Simon Peter. Simon Peter is a character, okay? Lalu Simon Peter tu uh, perangai yang macam-macam. He always like to do things differently. Iya selalu deka ngereja utai ti enda sebaka enggau orang. He's like a taiko. Iya tu baka taiko reti nya uh, baka orang ti deka nyadi bos iya tu. He never entered the house, he was outside. Iya enda tama ke rumah iya di luar. And while he was outside, Lalu lebuh iya di luar, some tax collectors come. lalu bisi orang pengumpul cukai datai. So these two tax officials came to see Peter. Lalu dua iku pengumpul cukai nya betemu enggau Peter. Hello, Peter. Hello, Peter. Bayar hutang. Bayar hutang. You and Jesus never pay tax. Nuan enggau Jesus enda kala mayar hutang, uh, mayar cukai. Peter realized they had not paid taxes yet. Peter nemu diatu iya bedau mayar cukai. This is the temple tax. ah. Tu uh, cukai ba rumah kuil. It's like your tithes. Uh, atau ke ba rumah semayang. Nak contoh-contoh baka sebagi ari 10 bagi. Every year they have to give their tax Lalu tiap-tiap tahun sida iya uh, deka meri uh, uh, cukai nya. at the temple in Jerusalem. Lalu ba rumah kuil ba Jerusalem. It's half a shekel. Lalu tu uh, setengah uh, shekel. It's about 2 days' wages. Tu nan jalan-jalan uh, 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 gaji dua hari. This was in the law of Moses Tu iya nya ba adat Moses. that everyone above the age of 20 must pay tax. Iya nya tiap-tiap iku orang ari atas umur 20 tahun mesti mayar cukai. And they normally pay taxes like this when they go to Jerusalem during the Passover feast. Lalu sida iya deka mayar cukai ti bansa tu, lebuh sida iya ngagai Jerusalem ba gawai Paska. So in this story now, Lalu ba cerita tu, it's few months down the road lalu uh, after berapa, Passover. lalu uh, berapa bulan uh, udah Paska, And guess what? lalu kita nemu nama ti nyadi. Peter is late in paying his taxes. Peter laun mayar cukai. Jesus also late in paying his taxes. Jesus mega laun bayar cukai ya. So Peter, as usual, pokai kaki, no money. Peter nang bak, nang bakal selama selalu pukai. Not even 5 cents on his body. Ina lima sian penadai ba pukit ya. So he says, tunggu ah, Ya madah nanti dulu ah. saya nak masuk jumpa bos saya. Aku ka bertemu dengan bos dulu. So Peter opened the door and went into the house. Lalu Peter tamak ke, uh, ke dalam bilik. Before he can open his mouth, Sebedau ya muka mulut ya. Jesus asked him, Jesus nanya Peter, What do you think, Simon Peter? nama utai runding nuan Simon Of Peter? whom do the kings take custom or tribute? Lalu ngagai siapa uh, kita tu mayar cukai tu ngagai raja Of their ka? own children or of strangers? Lalu ngagai anak sirampu tau ke orang luar? Peter said, Of course, lah, to strangers. Uh, ya madah, tentulah orang orang luar. So Jesus said, Lalu Jesus nyebut, Lest we offend those people outside, now we better give them the taxes. lalu ya madah awak ketua dia tu mayar cukai orang tu ngagai orang ke luarnya. Now, Jesus is inside the house. Dengar, dia tu Jesus dalam biliknya. Peter is talking with the tax officials outside. Peter berjakuk ngau um, pengumpul cukai tu di luar. When Peter entered the house, Lebuh Peter tamak ke bilik. how did Jesus know what Peter wanted to ask? Bekeni ke aku nanya kita, bekeni ke Tuhan Jesus Ha. nemu tak kena tanya oleh Peter. Amen. Have you ever wondered? Uh, kati kita kalak berunding kita itu, You mean Jesus was standing near the door listening? adakah dalam runding kita Jesus uh, uh, namanya berdiri ba pintu ninga, belalai ninga? Jesus doesn't need to do that. Jesus nak ibu ngerjau tanya. He already know what is in Peter's heart. Ya udah nemu nama utai He ke dalam already hati knows Peter. what Peter wants to ask. Lah ia mega udah nemu nama utai ka ditanya oleh Peter. Because he is God. Laban Jesus jak Tuhan. I want to say to you today, Aku dekat madah ngagai kita sari tu. before you came for this service this morning, Sebedau kita tamak ngagai before gempur you tu pagi step tu. into this building this morning, Sebedau kita tamak ngagai bangunan pagi tu. Jesus already knew what's in your heart. Jesus udah nemu nama di dalam hati kita. Some of you here seated in this place, Sekedak bala kita te duduk bak nuah tu. you have not decided to come to church. church today. Nangka kita uh, nak nak berkata uh, bedau mutus ke runding ka datai ngagai gereja. You had other plans today. Kita bisi peramu bukai tadi. But somehow, Tang uh, something compel you to come. tang bisi utai ti asai kena riat nuan And datai. you are seated here today. Lalu dia tu nuan duduk di dia. Because God knew you needed to hear this message today. Laban Tuhan nemu nuan patut ninga pesan tu pagi tu. God knew you needed to have a miracle today. Tuhan nemu nuan dekat nguna kerja ajiah pagi tu. And God knew you needed to know how to receive your miracle today. Lalu Tuhan megak nemu bekeni ke cara nuan kak nerima kerja ajiah pagi tu. And that's the reason why you are seated here today. Lalu nyak kebuah nuan duduk di tu pagi tu. Because Jesus knows your heart. Laban Jesus nemu hati Some nuan. of you are seated here today. Sekedak bala kita ti duduk di You tu have pagi come tu. with a very heavy heart. Lalu kita datai ngau hati ti berat. Because tomorrow is Monday. Laban pergilah hari satu. You have got a lot of utang to bayar. Kita mayuh utang kak dibayar. And you press the ATM. Lalu kita akan nekan You ATM. did it last night. Lalu kita ngerjanya de malam. Tak cukup Tak nadai nadai cukup. untuk bayar utang. Kena bayar utang. You press, take out, press, take out, press, take out until machine rosak. But the figure never change. Kita tekan pansut, tekan pansut, datai kena lagi dalamnya. And you are here today. Nuan bisi ditu pagi tu. I know you are here. Aku nemu kita bisi ditu But pagi God tu. is not here to Tentu. embarrass. Dan Tuhan nak ditu aja. Amen. But God is here to help. Tuhan ditu laban ya dekat mantu. That's why I said you need to listen. Nyak kebuah aku nyebut kita mesti ninga. Because today is deliverance day. Laban sarito ari penglepas kita. eh. Today is victory day. Sarito ari pemenang kita. eh. Today is miracle day. Sarito ari kerja jiah datai ba kita. eh. Some of you here today, Sekedak bala kita eh, sarito. when is God going to heal me? Ni mah maya Tuhan kak nerai kaku. I say today, Aku nyebut sarito. if you have the faith to believe, Enti kita bisik pengarap uh, Arab. and you have the faith to believe, Lalu kita bisik pengarap Arab. because you never gave up, Laban kita nak kalak putus asa. you are still here today. Nuan selalu datai kita. And because of that, Lalu God ketegalnya is pleased. Tuhan cukup senang hati. Amen. You have Amen. passed the test. Kita udah pas dalam tesnya. Now, coming back to this story, Lalu datai ngagai cerita tu. Jesus knew what Peter had wanted to ask. Jesus nemu nama utai tersebut oleh kak ditanya oleh Peter. Peter heard all this and said, No need to ask the question because Jesus already know. Peter nya kan nyebut utama ketuk ni pun nanya jakut tanya agi laban Jesus sudah nemu. Now, we want to see how is Jesus going to solve this problem? Lalu dia tu kita dekat medak berkeni ke Tuhan Jesus Where- ngawat semua masalah tu penanggul tu. Where is he going to get the money to pay the taxes for Di- Peter and himself? Dini do Tuhan Tuhan Jesus ngambil duit kena yang maya cukai ungkup Peter ngau ungkup yang pu. Now, Capernaum is near the Sea of Galilee. Dengar Kapernaum ianya nak jauh ari Tasik Galili. So, this is what Jesus is telling Peter. Lalu tu utai tersebut oleh Jesus ngagai No Peter. problem. Nadai penanggul. He's telling Peter, Yang mana ngagai Peter? Hey, Peter, take your fishing rod, Eh Peter, ambil magintik nuan. get a hook, Ambil uh, gintik. find some cacing, Lalu gigak uh, um, um, some cacing worms. You walk to the edge of the lake or the Sea of Galilee, Lalu nuan berjalan ngagai sukut uh, sungai Galilea to nya. one place, Lalu uh, ngintik bandar sitai. then throw your hook and your rod down. Lalu tikau ke gintik nuannya. There will be a fish. Lalu bisik Listen to this, Donna. Dah. This will blow your mind. Lalu dia bisik siko ikan, dengar menjadi dona. The fish will come Lalu ikannya datai, with a with a coin in the mouth, ngau um, duit siliang bak mulut ikannya. and the fish will bite your hook, Lalu ikannya makai gintiknya. and then you will bring the fish up, Lalu ya ngangkat ke ikannya. remove the coin from the fish mouth, Lalu ngambil um, duit siliangnya. and use that to pay the tax. Lalu ngambil duit siliangnya mayal cukai. I want you to know. Aku ka ngasuh kita nemu. When you read this part of the Bible, Lebuh kita macha genteran jaku do Tuhan you tu. know what it takes for the fish to do it? Kita nemu nama pengawa terkerja ikan nya ngam, uh, uh, iya ti bisi duit siling nya. What it takes for the fish to perform this miracle? Nama utai kerja oleh ikan nya ngambil ke kerja jiah nya nyadi ba Now, iya. in the Sea of Galilee, there's not only one fish. Huh? Dengar tu. Ba ba tasik Galili ukai siko aja ikan. Thousands of fishes. Beribu-ribu iko ikan. But there is really one fish that God has selected. Tang semina siko aja ikan ti udah dipilih oleh Tuhan. Now, where is the fish going to find the coin? Aku nanya kita, dini no ikan tu ngiga duit siling nya dah. Have you ever wondered? Kalau kita berunding kau tanya, Now, I tell you now, expand your imagination. aku dekat ngajar kita pagi tu. Uji kita ngamal ku tai tu. Maybe there's some fishermen fishing in the Sea of Galilee. Oh nyangka bisa orang ti berikan berikan ba Galili. Maybe the coin is in his pocket. Oh nyangka uh, duit silingnya ba pukit ya. So when he's bending down to pull up his net, Lalu lebuh yang ngangkat ke pukat ya. maybe the coin drop out from the boat. Nyangka into duit the sea. silingnya tadi labuh kini. But that fish must be the first one to see the coin and swim all the way there to catch the coin. Tang ikannya mesti ikan ke ya, ya ke dulu medak duit silingnya labuh. Lalu burung je jampat ngambilnya. And when he catch the coin, must not swallow, keep in the mouth. Lalu ikannya nak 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 nelannya mesti kah bak mulut aja. Kasihan ikan itu. Kasih amat mai ikannya. Cannot eat, but keep the coin. Not easy.